Demat, neus nemet sell ou tro dro deomp evit gwelout objedoù plastik e leiz. Hag esor eo karvout plastik maout eget pem troad deomp. Plastik maout perak. Kemen a plastik a vez produet me o sotret ar bet gantañ. Plastik zo e pepler va an douar a beteg e barz ur c'horf. Pe a dra da vez an chalet a da glas gouzout diroc'h. Da genta, eus petra zo koz pa gomzom eus plastik. Ar ger plastik a vez implijet evit ur bern danvejoù sintetek pe dam sintetek hag a ya polymerou da ober an neo. Polymerou da lavarout chadennoù hir kenañ a volekulennoù bihan. Gelout a reer tomma, moula, gwaska an neo evit re ideo stummoù a bep seurt. En ur mod eo istor ar plastik hiroc'h eget na sonjomp. Skouerioù koz eus implij danvejoù naturel tommet a moulet zo. Da skouer, 1500 vloaz ken Jesus Christ e veze implijet a latex gant ar vaiaet hag an asteket. E fin an antek vet kanvet e voe jinet ar plastikoù sintetek kenta, graet diwar danvejoù naturel. Ar celluloid pe kelluloid eo an hini brudeta, evit ar vez kenta e voe un implij ken werzel eus ar plastik. En vet kanvet e voe jinet plastikoù diseñvel graet diwar danvejoù artificiel, petrol hag naturel dreistol, bakelit, PVC, polyamide, téflon, formica, polyester. An oioù an a vezet gant eom c'hoaz. A kalz plastikoù-all a voe krouet war lec'h. Hag abaoe an eil brezel bet gant dont e digez ar bevezi a vern e vez produet mui a plastik. Perag era kemen a verz. Sellomp tro dro deomp, objedoù plastik zo e pepler. Skan, marc'hat mat, brao hag a komod eo ar plastik, ez da liva ha da voula. Ouzpense en deus perjoù mekanikel dreistordinal. Dreistol e keñver e zouester izel tre. Perjoù kimieg ivez. Gallout a ra erzel ouz an dour hag ouz an trenkennoù da skouer. Ar perjoù se o deus ro e de lans exponentel d'ar polymerou sintetek. Boutalioù, stiloioù, c'hoarielloù, seier, poubellennoù, kadorioù. A bremañ beteg e c'heri tan e kaver plastik. En em silet eo ar plastik en ur buez pemdeziek. Biskoaz en istor mab den ez eus bet de cheñchamant evel se. Sellom ouzem droadur ar produi plastik. Ur milion hanter a donnennoù e 1950, 50 milion a donnennoù bremañ, a gwasoc'h e vo ma ken dalc'hom evel ma reomp. Ouzpense, dre ma zeo marc'hat mat e vez produet re an ean a stlapet kalz an ean. Se zo koz ez eus elerioù zo, bernioù plastik a et gwell war an douar. Sterioù beuzet gant objedoù plastik, lerioù meur vor, ma vez kemen a plastik ma vez komzet a vechou eus ur seizvet kevandir. Daouz met eke gwalreiz an droien. Balumet mouget gant ar seier plastik lonket ganto, loenet trapet e roedou, pe gantammoù plastik tro dro deo, loenet hag ar c'hellkol un ezel, pe a zo bec'h varno o nijal, o chaseal, start e ar jeu evito. Pa sonjom er sotradur gant ar plastik e sonjom en tammoù plastik a welom, tammoù braz a valc'h. Met tamm gant ar skinoù dreistmouk, ar stokadennoù, an temperadur, an danvejoù kimieg ez ar plastik e tammoù bihan. Mikroplastikoù a vez graet eus ar partikulennoù plastik bihanoc'h eget 5 mm, tammoù diez da welout pe diwelus o ken va vezont dre vihan. Don a reont eus tammoù plastik et da vrujuna, evelmont eus gwelet, da skouer, un darn vraz an eo a zeus usadur bandennoù rod ar c'here. Met plastikoù zo hag a zo bihan dija pa vezont fardet, produioù kosmetek hag an diliad. Be wech ma kanom diliad e vez dilos ken miliero a partikulennoù. Gwelet e vez loenet mar naoniet pe gwer eo anter leun o stomo gant tammoù plastik en e c'hellan ker e cheti. Loenet o deus ar santadur faost da vez an drebet o gwalc'h pe a zo stanket o buzelloù. A seul viannoc'h an tammoù seul essar e vezont lonket, dreistol gant loenet ar mor. Hag e tremenon dre ar chadenn voed evit an em gavout en ur asiedoù. Drebet e vez ar plastik gant ar plankton, drebet e vez ar plankton gant ar pesket, hag ar pesket gant eomp. Tanijennoù ar c'helldegaz ar mikroplastikoù hag ouzpense in evel ur men touch gant mikrobou, metalloù pouneur a pesticidou. E pepler ma in war an douar. Sotret e ar boued a zremomp, er frouez hag al ligumaj e kaver mikroplastikoù a-raok ma vefen paket zo ken. Sotret e an dour a evon, kemen an dour boutail a gini a c'hok. Mikroplastikoù zo an aer zo ken.
Discret zo varno bez an koz eus tonigenno ar skevent. Neus ket tud en em viro douto. Met gwasor zo marteze. An nanoplastikou, kas biannor eget ar microplastikou, biannor eget ur micromet. Abalamour da se in diez da zetekti a neuze diez da vuzulia. Dioueluzin gant ur mikroskop optikel. Aperag in chalussor, abalamour do ment e c'hell an treuzi an arz biologel hag en em sila un tamm e pepler e c'horf hag e barz ar c'helligou zo ken. Diskret zo varno tizout ar skeven, ar gwad, ar placenta, a direz a monendro a reiz a nervel, a da eul e sa dego esklavejoù speret pe klavejoù evel Parkinson hag Alzheimer. An nanoplastikou a vez tapet gant ar macrofajoù men e c'hell amket en em zizober dioto, pez a c'hell fe kroui eus ur tonigen di baouez. Gelout a rafen direz a kenaoz microbio d'ar buzello a degas trubulioù drebi, koaza a marteze kudennoù bret. Gelout a rafe ar partikulennoù kreski a risklo da gaout un tol kalon pe ur gwalzarvout gwazien en empen. In vitro e c'hell ar gwelout efedou noazus war ar c'helligou, met petra e an efedou war ir dermen evit ar boudou beo nouzom ket c'hoaz. An treuzou danger ken ebet. En klask zo war ar stern, diez da gaz da ben a balamour da liesteurtet an dan vecho hag a balamour dan diez meo detekti a musuli an nanoplastikou. Pe a dra zo da vez an chalet neuze, met red evo gortoz di soc'ho en klask skiantel evit gouzout peseurt e fedou o deus an nanoplastikou varnomp. Red eo menegi ivez an derez derioù endokrinel hag a zo dan vejoù spennet ar plastik hag o deus efedou fall war ar yec'het. Setu an efedou pennañ eveziet pe a zo diskret varno war yec'het mabden. Trubulioù an dioroadur, trubulioù ar gwenna, efedou liesseurt war monendro ar c'horf, efedou neurologel hag emzalc'hel, risk brassor da gaout ur c'hin beo. Dre an dour a evom hag ar produioù a zrebom e lonkom kemen a pouez ur gartenvang plastik bep sizun, da lavaroù de war dro 5 gram. Petra ober neuze. Evel just e rankom kenderc'hel da lakaat er plastik implijet er boubelen velen evit ma vefe tretet hag adaozet. Er bet ne vez adaozet nemet naoudregan eus ar plastik produet a dekatriugen an nean a echu e lerioù lastez pe an natur. E France eo gwelloc'h ar jeu, war dro ur c'hard ar plastik a vez adaozet. Pez ne ket gwall vat koulskoude e kever a broioù repadal, daoust ma zan traoù war welat. Ar peurest a vez devet evit produi en er giez, douaret, pe sporziet evit bezan tretet. Padal a daouza ar plastik ne ket kenese. Plastikou a bep seurt zo a ne c'hell er a daouza nemet un darn neo. A tamm ez a kalite an danvez a daouzet war falat. Ne c'hell bezan a daouzet nemet diou pe dergouech d'ar muiañ. A bouez braz e vefe kemer diarbenno liesseurt. Digreski produi hag implij ar plastik. Drestol, implijoù nebet ur abagadurio hag ad implijoù d'ar muiañ ar gwella an objedou produet dija. Berz a tamm ouz penn a microplastikou a ratos, drestol e c'hosmetikou. Berzar a produioù plastik kudennek a c'hell er ober hepto hag ivez o danvezio kimiet noazeus evit ar yec'hed hag an endro. Lakaat silou war ar c'hanerezioù kuit d'ar microfibrennoù da vezañ distolet en natur. Netad ar meurvorioù daoust ma chom o diez a ne vo ket peurvad an disoc'h. Cheñch natur ar plastikou. Krouiñ plastikou beoz dispenadus da vat. Kenderc'hel gant ar studiadennoù evit kavout bakteri gwez da gwaza ar plastik. Evit bezañ efedus e ranko ar seur diarbennoù bezañ kemeret war livet tre broadel, hag evore lakaat e pleus pennañ ar sotrer per. Setu perag ez eus ur furem glav bedel a eneb ar sotradur plastik war ar stern. Ken stang eo deuet ar plastik da vezañ mar c'hellfem lavaroù emañ men oadvez ar plastik. Hag ar plastik ur vez fardet ar c'hell padout kant vejoù, mont da vrujuna hag en em sila e pepler. A loubet eo ar blanedenn a bez gant ar plastik, a plastik zo en ur c'horf, a rog ur ganedigez. Pas e poent eo cheñch penn d'ar vaz, men ne vo ket dez. Allez, ken ur vechal en ur videoal, ken a vo.